Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah, kita mendapat berkah pada subuh hari ini. Yang pertama, kita tentunya tahu bahwa rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Itu dua rakaat salat sunnah fajar atau subuh, itu pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kalau ditambah lagi dua rakaat, berarti ya lipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sunnah. Ya. Kemudian kita yang kedua melaksanakan salat subuh. Dan tentu kita tahu sunnah saja begini pahalanya, lebih-lebih kalau wajib. Jadi, sunnah itu tidak akan naik ke wajib, dan tentunya dari segi pahala, kalau sunnah sudah banyak, dengan catatan al-ikhlas lillahi ta'ala kita melaksanakannya, tentu pa makkotoparo anu wajib e, sempajang subuh e, matanre ladde sampai, apa namanya, melebihi pahala daripada sunnah yang dilakukan. Ya. Jadi pernah di dalam tempat yang sama pernah saya menyinggung, jangan sampai sibukki massempajang duha, nah, ternyata de ilokka massempajang subuh. Salah itu. Nasaba seddi sunnah, seddi wajib. Pada-padanna biasa, sibukki mattajengngi sempajang allepperengnge. Cemmeni, yalani jasta, pakeni parputta. Na iyakiya de ijamai sempajang subuhta. Salah itu. Nah, nasaba seddi parellu, seddi tetap hukumnya sunnah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, kita mendapat keberkahan pada subuh hari yang berbahagia ini, di hari yang ke-19 Ramadan. Alhamdulillah. Insyaallah, mudah-mudahan kita juga mendapat berkah pada tausiah pada pagi hari ini, ya. Karena kita ini diperintahkan untuk saling menasihati satu sama lain, watawasau bil haqqi, watawasau bis sabr. Saling menasihatilah kalian dalam kebaikan, kebenaran, makkotoparo kesabaran. Ya. Mungkin kemarin ke penceramah de pada mattama. Yang kedua, hampir-hampir sama temanya itu, mattama ilaleng atitta. Ya. Muslim yang baik itu adalah menasehati saudaranya, meminta nasihat, yarega tidak nallaui. Kita memiliki kewajiban untuk saling menasehati satu sama lain. Bisa saja hari ini saya duduk di depan, besok atau lusa mungkin tetangga saya, saudara saya, teman-teman saya yang menasihati saya, baik dalam kebenaran atau tentang kesabaran. Ya. Tempo hari saya bertakziah, membawakan takziah, tapi beberapa waktu yang lalu saya membutuhkan orang lain, Pak, untuk menasihati saya tentang kesabaran. Ya. Karena salah satu keluarga kami misalnya meninggal, tentu lebih enak kalau engka tau nasihatiki. Sabbaraki, appalanna sabbara ya makkui. Ya. Berdoaki, semoga musibah yang diterima pada hari ini dijadikan amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian diganti dengan yang lebih baik daripada yang sebelumnya. Jadi itu. Kemudian berikutnya tentu kita sudah paham semua. Dari ustadz kita, Pak Kiai kita, Pak Imam kita sudah menyampaikan, narekko engka majelis ilmu, itu ada malaikat di sini, Pak. Cuma dari itu wujudna malaikat nasaba berbeda dengan kita. Berbeda dengan kita. Itu nacatai. La Beddu, La Ahmad, La Mahmudong, La Baddu Kelleng, La Nturege engka maneng hadere. Tulis sebagai amal ibadah si Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi lako mapaccing atitta, tudang cinampe. 5 menit, 6 menit, setelah 5 menit, engka tiba-tiba urusanta mendesak, ya silakan, Pak. Karena setiap orang mungkin ada urusannya dan lain sebagainya. Iya. Ke mapperi-peri, tajengi ko keluargana, yarega engka newa sijanci, jangan sampai maega betta ladai maccarama Pak Ustaz, nalewatki, misalnya. Tapi panitia tadi mengatakan, insya Allah sambil kita salat syuruk kurang lebih pukul 6, insya Allah, seperti itu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu mukaddimah bagi kita. Saya kembalikan tadi bahwa semua amal ibadah yang kita lakukan di dunia ini tujuannya lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Sama yang saya sampaikan tadi malam. Kita sudah ada akad dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan-kapan tidak ada seperti itu, maka sia-sia apa yang kita lakukan. Tudakki ko masigi lillahi ta'ala. Bahkan lokkaki majjama ko pasae, nakko metto atitta pole bolata, puraki cemme tuda-tudaki. Makana biasa tomatoae parecengi naseng niatmuna, nakko meloko joppa. Parecengi paringngerammu. Ya, kita niatkan. Ya Allah, meloko lo majjama ya essoe, Puang. Ya. Mammuare iyaro wassele'na kasi matu balu-balukku, wedding upanre anakku yang halal, halalae. Setelah itu mudah-mudahan mereka bisa memakainya untuk beribadah kepadamu. Ini saya lakukan demi Engkau ya Allah. Mettoi laleng atitta. Mulaiki dari melangkah pole bolota, mas pole bolata, ibukka tangetta pintuta, itu engkani malaikat Raqib bacatai. Labadu, lokkai pasa Segeri, sampai langkahnya dihitung, lettu nabukkai gadena, lettu mabbalu-balu, menunggu panggelli dan lain sebagainya, engka manenna nacata malaikat Raqib. Ibadah, Pak. Nasaba metto atinna riolo. Ini paggalungnge, dari sejak kita berniat dari rumah, pura minum kopi dan segala macam, lokkaki mabbingkung dengan niat, "Ya Allah, ini saya lakukan mudah-mudahan engka wassele'na kasi matu, makessingi gabaku, masuli hargana, aga namanya, berre sampai 50.000 tadi yang beras premium, upake beribadah makkotoparo nanre keluargaku karena yae parentamu." Jadi ero majjamae wajib, Pak. Mencari rezeki yang halal, apapun itu, yang penting halalan thayyiban, wajib ri seseta idi, apalagi uraneki yang bertanggung jawab dalam keluarga. Jadi setiap ayunannya, cangkulnya itu, nakko bekke 50, bekke 100-i, mabbingkung ri galunna, tujuannya lillahi ta'ala, kani malaikat ekkoro catai. Ya, La Beddu, La Rahma, La Baddu Kella, La Anturege, catai. Bekke 125 mabbingkung itu tujuanna lillahi ta'ala. Engka tu appalanna. Sisala iyaro nomor 2 e. Aga bahasa nomor 2? Tudang. Bola-bolana. Lokka lo mabbalu-balu, niana laing mottoi. Iyaro wita bali bolaku, pada engka maneng otona. Iya mani de' gaga otoku. Pokokna mulai makkokkoe eloka rajing. De'pa namassempajang subuh tauwe, lokkani bukkai gadena ko pasa Segeri, misalna rekko pasai. De' napasai, nabuka to sosso. Aga tujuanna? Karena memang dia ingin sama dengan tetangga-tetangganya. Paling tidak bisa meningkat. Apakah salah? Ya, cocok. Cocok aganna? Linona mi naruntu iyaro. Linona mi naruntu nasaba niana metto laleng atinna, elo metto lokka mappasa iyaro wassele'na matu, nalliang oto pada-pada supaya tidak dianggapki sama tetangganya berbeda atau di bawah rata-rata kemiskin. Nah, jadi dua ini perbandingan. Sama-sama pabbalu ko pasa Segeri, tapi seddi runtu i linona, naruntu toi akhirana. Iyaro seddi naruntu pi linona. Ya, mattunru-tunru mabbalu, mabbalu, mega doina, olle melli oto Fortuner, oto Innova, oto lain. Naruntu agana, linona naruntu, Pak. Linona naruntu, nasaba memang niatnya. Jadi jangki cemburu sama orang-orang kafir, orang yang marekkai massempajang, ih, marekka massempajang iyaro, maena maega dallena. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah memberikan rezeki tanpa pandang bulu, Pak. Tanpa hitung-hitungan kepada hambanya. Kafir iga, massempajang ide sesuai dengan usahanya di dunia. Tapi intinya linona mi naruntu, de' naruntu akhiratna, nasaba niatna sudah berbeda. Nah, itu mukaddimah, malampe mukaddimah. Kemudian yang kedua, sesuai dengan apa yang diamanahkan kepada kami tentang tadi malam, syirik itu. Jadi syirik itu yang pertama itu dosa besar, Pak. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala de' nampuni kalau dia dipersekutukan, syirik, dosa syirik, dan mengampuni apa saja yang dikehendakinya. Syirik, lettui mate berbuat syirik, ai de' ampuni dosa-dosana. diampuni dosa-dosanya karena merupakan dosa paling besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah asyirku billah. Inna syirka lazulmun azim. Yaro syirik e, mappaduae, menganggap ada Tuhan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala merupakan kezaliman yang agung, paling tinggi kezaliman. Iga nazalimi? Alena. Alena. Ya. Jadi seperti apa itu? Ya itu tadi. Ada disembah selain daripada Allah atau nasompa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iya kia engka to anu lain nasompa. Engka to anu lain nasompa. Pakkoi carana? Napercaya bahwa iyaro mendatangkan kekayaan. Iyaro seddie mendatangkan keselamatan dari abala. Iyaro seddie weddingngi mappadeceng dan lain sebagainya. Nasompa mau Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasompa to iyaro. Berarti namanya al-isyrak. Jadi engka dua nayakini bahwa itu layak menjadi sesembahan. Padahal ketika dia salat, sudah kita sampaikan tadi malam, napuadai, "Iyyaka na'budu, idi mitu Puang usompa." Berarti dapat koro, nabelle-bellei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada siapa napuadai? Kecuali ada naissengi bettuanna aga napuadae. Iya. Ipakani Pak Guru. Pada-pada to denre wasengnge. "Inna salati wa nusuki." Sesungguhna majeppui sempajakku, pakkotoparo pakkasiwiakku. Tuwoku, mateku, lillahi rabbil alamin. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal kenaro, kecuali de risseng lagi bettuanna, kena aga ripau. Apa yang kita, apa namanya, sampaikan. Nah, itu. Kemudian yang kedua tadi malam sudah saya katakan, ada yang besar, itu tadi yang syirik al-akbar. Yang kedua syirik kecil. Syirik kecil itu masuk mi di situ perbuatan ibadah yang zahirnya, yang nampak, yang kelihatan itu tujuannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi ternyata di belakangnya ada niat lain. Iyanaro naseng tauwe ria, melo irita. Iyanaro naseng tauwe sum'ah, meloi iteppu-teppu. Tegai mega makkoe dalam ibadah. Massidekkakang ibadah, Pak. Ibadah. Zakat lebih-lebih karena parellui. Tetapi niatnya kelihatannya lillahi ta'ala, idi kasat mata mita, nasaba idi anu iritaimi weddingi icarita, na iya kia anu massobbue de nawedding. Ya, itu urusannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kalau dia niatnya lillahi ta'ala, iyaro appalanna massidekkai naruntui. Na iya kia nakko tujuanna sum'ah, sum'ah dari sami'a yasma'u, meloi yangkalinga, atau ria, meloi rita, supaya, oi, tau anu metto, esso sengka senna ko anue, masigi, esso sengka asenna ko panti asuhangnge, nairita tau ke segala macam, momponi sipa ria ko alena. Atau memang tujuan utamanya sudah mengarah ke situ. Belum lagi yang sumbangan-sumbangan yang paruh waktu. Atau ada waktu-waktu tertentu, tiba-tiba engka lokka bolata. Tapi engka maneng ro. Jadi, tujuannya lid dunya yusibuha. Naruntui ko lino, naruntui ha. Kato de naruntui. Ya. Berhasil, kato gagal matu. Urusanna lino yaro. Tapi de mettona ga naruntu appalanna ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang lino naruntu. Naruntu. Faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulih, fa hijratuhu lillahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lid dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara. Pakkoro napuada ri lalenna salah satu atau yang pertama hadisnya Imam Nawawi di Al-Arbaun atau Al-Arba'in Nawawi. Niat kita, niat kita kalau lillahi ta'ala, insya Allah lillahi ta'ala naruntu. Kalau untuk sesuatu yang lain, naruntu muto tu. Kalau sesuatu yang lain, naruntu muto tu. Lino naruntu, insya Allah. Asogireng naruntu, insya Allah. Tapi de naruntui ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agero appalanna yang pammale'na surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mi tadi. Ria dan sum'ah termasuk apa namanya, syirik yang asgar, kecil. Aga piro, Ustaz? Mega mupa macam-macam syirik yang membuat kita terkikis kiaro teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-padanna aga, Ustaz? Oh, matoatta riolo, nakko lokkai jokka massu, napakei sulara lalenna agak panjang, engka dapat dekke ku sulara lalenna. Naseng tau mate biasa jima-jimana. Ya. Di daerah Jawa, karena kami agak lama tinggal di Jawa itu, engka biasa cobok-cobok baiccu na maccoe ko kantong anunna. Atau keris-keris na tu mallekko-lekko iyaro, engka baca-bacana koro. Iyaro naseng nakko engka mui iyaro do, Ya, anu matarengnge, purai naliserri naseng alena, de'gaga mulle ganggui. Ri sesena tau, de'gaga. Engka to makkeda ko tau ge, gabbangi, de' nanre manu, anu, segala macam. Jadi muncul di pikirannya, metto ke atinna bahwasanya ada yang bisa memberikan keselamatan ri saliwenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sudah muncul atau tergerus akidahnya di situ. Jadi perlu kita bagaimana caranya seperti itu, Ustaz? Tobatki. Tobaki. Ya, biar iyaro anu-anu salae. Dan kebanyakan di antara kita naisseng maneng ma sebenarna. Na iyakiya tetap mutoi najama. Pada tommi di naisseng maneng makkeda iyaro majjumae, massempajang lima wettue wajib. Na iyakiya tetap mutoi nasalai. Naisseng ma, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu mannessa, makkotobaro anu harangnge mannessa. Na iyakiya najamamui. Mappuasa uleng Ramalang wajib, Pak. Naisseng maneng tauwe, tapi lokka diko Pangkajenne. Engka muto tu pabbalu coto, engka pangellinna. Tengngassoe. Naisseng ya, naisseng. Tapi jamik juga berburuk sangka. Bisa saja itu kalau yang masuk musafir i. Iya, musafir i. Cuma anunya karena ini penjualnya juga nakasih peluang orang. Nakasih peluang orang semua makan. Sebenarnya itu kalau kita mau beradab, musafir ki, na mappuasa, ya mana seddeta, lokkani massobu-sobu manre, supaya beradab kepada orang yang berpuasa. Aja, musafir ka iya. De ulle iya majjama ka. Karena memang orang yang bekerja keras itu boleh berbuka puasa, tapi aja to riolona tau. Manre karo di, wae, masipa-sipa sedding anu e, konro e. Iko mappuasa lo, de nawa di korba. Belona to riolo, madosa ko. Meskipun engkau memang tidak wajib berpuasa, boleh menggantinya di hari yang lain. Tetapi ada adab-adabnya ketika kita berbuka atau tidak berpuasa di tengah orang-orang yang berpuasa. Jadi engka maneng ade'-ade'na. Makanya kita Bugis Makassar makkiadaki. Sipakalebbiki, sipakatauki, dan sipakaingaki supaya terjadi keseimbangan dalam bermasyarakat, saling menghormati satu sama lain. Kembali ke yang tadi. Jadi engka naro. Engka topa yaseng syirik bersumpah dan bernazar kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, anu, wa, Ustaz, ya ujama iya, nasaba jama-jamanna kasi tomatoakku riolo. Ya, tolona jama sogimu toi. Sogi ni, sogi ni. Ka makkedaki denre, nakko tujuanna lino, lino tu naruntu. Manu, Ustaz, amboku, latoku, riolo pada riolo, pakko metto ujama. Iyaro nabitta nasalai aga jama-jamanna tomatoanna romai riolo. Ibrahim dibenci, bahkan dibakar oleh kaumnya sendiri, ya, oleh rajanya sendiri karena berbeda dengan mereka. Aga muala musompo iyaro anu iyaro, iyaro patung-patungnge, iko tomma mebbui, iko tomma padeceng dacculinna, pallebu ulunna, lokkasiko sompai. De'ga muappikkiri naseng. Akhirnya pernah hancurkan dalam ceritanya itu. Man fa'ala bi alihatina ya Ibrahim. Iga naseng manu ye, lettai ulunna puatta ya Ibrahim. Naseng makkutana kuro ero maloppoi. Engka ro maloppo alena ro. Iko to mammebbui. Nakko naissa berarti bisa saja alena to mallettai. Tapi pasti tidak bisa berbicara nasaba anu makhluk engkau ciptakan. Ya. Jadi, nakko irissenni makkeda iyaro ana jamae tau matoatta riolo, latota, boeta segala macam anu salah, kita doakan mamuare diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja ni patterui idi. Aja ni patterui. Ini segera, salah rupai. Nakko anu salah tu mannessai laleng atitta, Pak. Mettoi laleng atika, awwe. Anu salah iye, Puang. Makanya puadai, ihdina siratal mustaqim. Puang, mallo tulukka kasi. Tunjukilah saya jalan yang lurus. Iyaro lalenna tomatoanna Nabi Ibrahim, de'na mallempu. Aida tomma mebbukangngi, Puang, asompai pemeng. Tomatoanna, yarega keluarga jauhnya dari Rasulullah, makkotoparo, bahkan pamannya sendiri Abu Talib yang selalu mendukungnya, itu juga tetap dalam kekafiran. Meskipun dia tahu bahwa apa yang dibawa oleh kemenakannya Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu tongeng. Jadi biasa itu, de' isalawi anu, nasaba matojo ati mettoki. Irisseng, wah, anu salah iye. Tette mutoi. Ya tu biasa parinungi nesseng muto keda, nasolangi aleku. Tapi tette mutoi. Tette mutoi. Pabotoina, pakkasolangnge lino ahera. Na iya kia najama mutoi. Makanya kita sering ada seperti ini, mamuare. Iya maccarama ka iya sue de, panangkali bajang kasi, kuatkangi, sangading kasi, supaya itu berubah, Pak, masyarakat. Tidak ada yang tidak berubah. Ustaz, macoana kasi, natarima mupi ro. Naddampengeng mupa garo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada kata terlambat, Pak. At-taibu minaz zambi kaman la zamba lahu. Orang yang bertobat dari dosa-dosanya dihapus semua, kaman la zamba lahu, seakan-akan dia tidak memiliki dosa lagi. Jadi jangan ki putus asa, Pak. Jangan putus asa. Pada-padanna orang ramalang. Sure ko Pak Imang, mangaji ko. Weh, iya, 55 umuruku, Ustaz, Pak Imang. Marekkani. Ya, makunru ni, de gaga sama kutu. Yang penting engka niata belajar maguru, siagi-siagi matu iruntu, madecengi, malempui ya. Ya, maponcoi palamperi atau apa segala macam kita pelajari, itu ada pahalanya si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istilahnya, de gaga kata terlambat untuk bertobat, tidak ada kata terlambat untuk belajar selama kita masih diberikan kehidupan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu contoh-contoh tadi. Kemana syirik loppoe, syirik mabiccue. Kemudian, apa sebenarnya yang menyebabkan syirik? Agar sabana muncul. Ya, kalau kita lihat, sebenarnya itu adalah syirik itu terjadi karena ketidakmampuannya manusia menyelesaikan masalahnya. De'ga naruntu solusi. Contoh. Engkai labeddu, labeddu sih ya. Mammuare mega beddu koe. Yang baik-baik tapi. Iyaro labeddu, melo toi sogi. Iya kia jama-jamanna lebih banyak di rumah. Leu-leu, matinro-tinro, pura simmoto masuk baru, ya Allah. Mammuare engka esso dalle maggalette pole lagi, nariologui. Ah, pakkogi carana. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tidak akan dirubah, berubah itu suatu kaum kecuali dia sendiri yang merubah dirinya. Melo ko sugi, keluar, Pak, mencari nafkah sesuai dengan kemampuan kita. Tega potensimu, di mana ko cocok bekerja, berbuat ko. De matu nalu, coba-coba lainnya. Mammuare dengan itu kita melaksanakan kewajiban, turu pusata, massui keringatan kita berdoa, sedikit demi sedikit kita akan bisa menjadi kaya. Tapi niatnya tadi harus diperbaiki. Padecengi lillahi ta'ala. Insya Allah luruntu linomu, makkotopa to akhiramu. Ah, kapang-kapang buntui ya? Buntui. Loi sugi, de majjama tapi loi instan. Ah, nabukkani HP-na. Dukung, sanro, weddingi mappasogi lalenna duangngesso duampenni. Ah, dah, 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 dah. Ini bahaya ini, Pak. Berarti tidak bisa dia menyelesaikan masalahnya sendiri. Nasaba beloi sugi misalnya, sappai jalan lain. Jawa si cerita, Jawa si. Nasaba maitta ku Jawa. Iyaro ku Jawa engka metto onrong-onrong pasugi asenna. Engka yaseng Gunung Sala, ada tempat-tempat yang lain. Lokkami duangngesso duampenni mabbenni tau ekkoro, engka maneng sara-sara dan lain sebagainya, sehingga terjadilah kesyirikan. Mompo kero, oh, anu kai, makkue, makkue, makkue. Bahkan ada hal-hal yang de namattama akkaletta. De namattama akkaletta. Pura ka runtu bali bolaku. Wettukku makkuliah ko Jakarta ki. Magaki na monro kue. Saya orang anu, orang Yogyakarta ini. Saya lari ke sini. Kenapa? Karena diburu-buru sama orang. Banyak utangku. Manengka? Riolo gae, sogi ka. Sogi ka. Main ulle. Nah, cerita mana pole ka kue, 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 sogi ka. Ternyata setelah saya sadar, de naulaksanakan aga ro parentana iyaro, de parentaika. Au, lennye manengi. Iyaro doiku biagae biasa mantaji. Doi cella, doi cembulo, baru manengi mantaji kertasa-kertasa. Carita ni, Pak. Alena laksanakan, alena yang mengalami. Subhanallah. Masa nasihati, tobat ni, Pak. Cari ki yang halal, mammuare yang halal itu, cedde mi nagenna. Ah, engka to tu maega, na de nagenna. Egana warang palana lekko rita, be, pusing-pusing muto, esso-esso. Pusing-pusing muto. Na iya kasi paggalung-galungnge, keringatnya minungi kopi, manre sanggara, makessing pappeneddinna. Apalagi sogi toni, makessing toni pappeneddingnge. Kessing pa. Anakka makessing, Ustaz? Wedding nabantu tauwe. Wedding massumbang ko masiji'e. Nabantu bali bolana. Massu infak, sedekah, dan zakatnya. Sehingga al-mu'minul qawiyyu khairum minal mu'minid daif. mukmin yang kuat secara fisik dan finansial jauh lebih bagus daripada orang yang lemah secara fisik dan finansial. Tetapi dengan syarat orang beriman pa, tau mateppe. Nakko de'na mateppe tau e sugie, pakkoi cara massumang, de' naulle, Pak. De' naulle. Napikkiri, iya to majjama masa lo wale gratis tau e. Sekke'na nabila-bila, beh. Sikue massu sekke kue, sikue juta. Na iya tomma, keringatku sendiri yang cari. Balancaini silaokku, warenni eppoku, aja napassui. Gampanna tu tau kasi-asi lo mello doi ko idi. Tapi tau sellengnge, tau mateppe, oh, iya maneng na pabbissana waramparakku. Nomoro dua, usobbui matu de' mabbarakka, lennye'i kiri kanang. De' matu wapassukangngi, nakennaka dallelena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dia akan keluarkan dengan sukarela. Karena itu menjadi investasi tabungan akhiratnya yang akan membela dia, bukan menjadi musuhnya. Karena kalau mega waramparatta, kutare pole tega mur, pole tega rumala, halal ga, haram ga, kemudian ke mana engkau belanjakan, ya, kepada yang haram kah, yang halal kah, dan sesuai dengan perintah dan lain sebagainya. Kau harus membersihkan harta benda. Karena de' rissengi, apakah harta benda kita semuanya kita ambil dari yang halal, anu madeceng, makessippa, yarega engka to subhana. Iyanaro ipapaccingi maneng supaya madecengngi polena, massu'na madeceng to, itarima madecengngi oleh Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya biasa ku mabbere sekkaki, mabbere infak ki, sedekah kita berikan. Allahumma taqabbal innaka antas samiul alim. Ya Allah, tarimai. Tarimai sekke, tarimai pabbereku, tarimai pidiaku. Misalna, nakko mappidiaki idi tomatoae, de'na ipasangi mappuasa. Nakko de' yulle aya'na, karena tujuannya puasa itu bukan untuk menyiksa kita, bukan untuk membuat lapar kita dan seterusnya, tetapi untuk mengangkat derajat dari seorang muslim yang beriman menuju seorang muslim yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena jadi ada mi dua sebabnya. Kemudian, apa hal yang menyebabkan dari perbuatan sihir ini? Aga konsekuensina? Nomoro seddi, kalau kita pelaku sihir, nairisseng keda ero jamai anu sala, de' itarima amalata makkukkue. De' to itarima amalata ero pura labo e. Ya, nalana Allah Subhanahu wa Ta'ala, pattama ki ri narakana, de' natarimai segala bentuk perbuatan baik yang pernah kita lakukan. Manengka makkoro? Nasaba syara'na. Akidah kita ipadecengi lillahi ta'ala. Berusaha na, ya Allah, sudah berusaha. Allah pasti akan tahu usaha-usaha yang kita lakukan. Bayangkan, dodotta tu majjama, dodotta tu massempajang, dodotta tu lo haji mallo lisu, umrah mallo lisu, bekke lima sitaung, na iyakia de' itarimai appalanna ri sesena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba perlakuan atau kesyirikan yang kita lakukan. Makanya kesyirikan itu merupakan dosa yang paling besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang saya katakan tadi malam itu. 13 tahun Nabitta berdakwah untuk kesyirikan ditinggalkan, untuk mentauhidkan rububiyah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi mi Puang, de' lain-lain. Akko ditambah-tambah berarti kita mengadakan persekutuan, sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menginginkan atau mengharamkan yang seperti itu. Terakhir, jadi agana solusinna, Ustaz? Pakkogi solusinna supaya kita ini yang belum tidak melakukannya terhindar ki anu napesangkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro seddi solusinna, padecengi sempajang lima wettutta. Manengka padecengi, Ustaz? Elo denre bahasa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mettu atitta. Idi mi tu Puang, idi mi Puang kusompa. Annessa tu. Bekke eppa ibaca Suratul Fatihah nakko patang rakang, bekke dua nakko duang rakang, bekke tellu nakko tellu rakang. Nakko bekke eppa ibaca mabbelle-belle mi, massuki belle massumpajang lain, lain muto isompa, lain muto iyanu. Wah, da, da, da. Percaya sempajatta, ya. Nomor dua, tingkatkan ketakwaan kita. Iya maneng naparenta Allah Subhanahu wa Ta'ala ijamai. Massempajaki, massekkaki, nakko memang engka waramparatta gennai sampai perputaran 1 tahun, sadarki, passui. Nawajikini haji, engka mua maka purani mendaftar. 20 pi taung ko pangka, Ustaz. De' magaga, yang penting daftar ya aleta. Narapiki matu, de' narapi. Narapi matu wettunna macoa, de' ulle ko niaga. Pura jama parenta Allah Subhanahu, ya Allah, pura jama parenta Allah Subhanahu. Idi mana tu misseng. Lokka kato de' ulokka matu, idi mani misseng. Nasaba pura manu jama, ya Allah. Mammuare itarima madecengi. Ya, jadi itu yang kita lakukan. Kemudian apa lagi yang kita lakukan? Purani massempajang padecengi, apa namanya, sempajatta, kemudian kita tingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauhi orang-orang yang biasa kita melihat melakukan kesyirikan, karena itu bisa berpengaruh kepada kita. Narekko purani podangi tabe sureng-sureng, introspeksi diriki, naulle kapati iyatu jamae, anu napesangkai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malewani podangi, podangi, podangi. Ai, lebih baik kita jangan terlalu dekat sama dia. Ya. Karena kalau dekaki nabilang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pole pallase, pasti nakenna tokki tu percikan apina. Macaweki pole panritae, Pak Imam dan sebagainya, engka muto tu decenna, lette ko idi. Tapi kalau yang apa namanya, yang pencuri, pemabuk, pelaku syirik dan lain sebagainya, kita berdekat berteman baik, baik, lette to itu matu. Jadi itu yang perlu kita hindari. Terakhir sekali jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sekarang ada namanya berhala-berhala kontemporer. Yang diaseng berhala kontemporer adalah menjadikan makhluk-makhluk itu seakan-akan seperti sesembahan. Tegaro, Ustaz, yang paling umum mau saya sampaikan. Nomor seddi, pekerjaan. Nomor dua, jabatan. Nomor tellu, memburu uang. Asugireng. Ini semua dijadikan berhala kontemporer. Mana engka, Ustaz, jadi berhala? Mana engka jadi berhala? Ya. Iyaro jama-jamangnge, contoh ni. Najama nattuo-tuoi ko linena, padahal de' to gaga lillahi ta'ala, narapi mabbakko masijie, nangkalingai, sibuk mutoi ko jama-jamanna, engka mua loro baja, engka mua subuh baja, engka mua asara baja, iga misseng. De' narapi ko subuh mumate, ini berarti diperbudak atau diperhambakan sama pekerjaannya. Belum lagi pekerjaan yang didapat dari sesuatu jalannya itu de' nahallala. De' nahallala. Ya, melalui jalan yang berliku-liku, menipu ini, menipu itu, menyogok ini, menyogok itu. Waliyadzubillah min zalik, toba, ya Allah. Iya. Masih banyak jalan lain yang halal daripada itu. Percaya ke sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko berusaha muki, engka dalleta. Wa ma min dabbatin fil ardi illa wa 'alallahi rizquha, percaya ke sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu melata, makhluk yang melata, binatang yang melata, sekalipun pasti engka dallena pole Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting engka saba ijama. Saba aga, balu-balu. Saba aga majjama, saba aga dan lain sebagainya. Jangan diperbudak, apalagi diperhamba, jadikan pekerjaan itu supaya berhala. Yang kedua tadi, aga, pangkat dan jabatan. Ini mani mita, ini sudah menjadi rahasia umum, ini pangkat dan jabatan itu menyesatkan orang. Bisa menjadikan berhala, Pak. Dari awalnya siapa sampai dia menjabat, bagaimana caranya supaya jabatannya tetap tidak lengser ki? Mega jama. Ini mani misseng kira-kira aga najama maneng iyaro, tidak berkaitan dengan amanahnya, tidak berkaitan dengan tanggung jawabnya. De' nana jujur, lokani ko anu-anu sai supaya ro jabatannya tetap berjalan. Itu urusan dunia salah memang. Ya, jabatannya diperhambakan oleh jabatan. Dan yang terakhir tadi adalah terkait dengan uang dan kekayaan. Itu banyak sekali. Memburu uang, pemburu dolar dengan cara yang tidak halal. Halal, halal dalam maneng. Padahal sudah jelas, al-ghayatu la tubarrirul wasilah. Yaitu tujuan utamanya tidak menghalalkan segala cara. Pada-pada tommi tu ko doi korupsi pake lokka menre haji. Pakkogi, Ustaz, doi korupsi pake menre haji. Sah hajita kalau dilaksanakan sesuai dengan rukun dan wajibna. Na iya de' gaga appalang iruntu. De' gaga appalang iruntu. Nasaba te anu harang ipake lokka haji. Tapi saja hajita, kata ulama ini, kata ulama. Tania kataku. Bukan katanya Pak Mukhlis ini, tapi panrita makkeda, nakko lokka sesuai syarat, rukun, dan lain sebagainya, sami ibadah haji, na iya ke de' gaga appalang naruntu. Pada tommi ero waseng mappuasae, mappuasa. Dia apa namanya, menahan lapar dan haus dari pagi sampai petang, sah puasanya. Na iya ke wedding jaji ke de' naruntu, mai naruntu, Ustaz. Mai ada bellena. Dari pagi sampai siang hari belle mi najama. Pura si matu iyaro, mega ladde carita ri munrinna. Pura si matu iyaro, na mega ladde tipu-tipuna. Pura si matu iyaro, napitna si tauwe. Sah puasanya, sah. Na iya kia de' gaga appalang naruntu. Iyarega mestinya 100% appalang naruntu, i 10 mani kasi persen naruntu, nasaba iya maneng ro denre pau-paue. De'na mabuka, de'to naminung, de'to namaga, de'to nasideppe sibawa benena di tengah sona Ramalang. Iya, tapi mabelle-belle, Pak. Nacari-cari munri tauwe. Nazalimi orang lain, nafitnah kiri kanan. Ah, itu mengurangi pahala puasa sama dengan yang tadi. Mamuare apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini bisa kita ambil hikmahnya, terutama saya sendiri mamuare napabelaiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, natunjukkanki jalan yang lurus supaya kita tidak terjerumus di lembah kesyirikan yang membuat amal ibadah kita de' itarimai, iyaro pura laloi de' to itarimai, kemudian kita tergolong melaksanakan dosa besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Kalau benar itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau salah itu datangnya dari pribadi saya sendiri. Sekali lagi, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. Seddi, dua, tellu yang kita bisa petik pada pagi hari sangat bermanfaat bagi diri dan pribadi kita. Tentu bagi saya juga sekalian, mudah-mudahan puasa kita, amal ibadah kita, sekketa, sidekkata, pappabukata, itu semua dihitung di ibadah sipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabela ladde iyaro pole sifat-sifat seperti ria dan sum'ah yang saya katakan tadi. Wedding jaji pappabukata lennye maneng appalatta, nasaba niatnya ria, niatnya sum'ah, melo riaseng, melo rita, tania niatnya lillahi ta'ala. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.